Tuni jong jingkah matah a kathou uvin, lampi kasem uvin. Tui lam kho thei ho, tui lam kakho uva. Anal ho se kahet doh uva, sung kasung, sung kasung, kasung nungin. Ahin, tua hi pung 8 lang hitan. Pon kan katong lu pouvin. Toh katoh jing diu hin tin. Lai hong he. Thong tin kasun u hin lai sung hong he. Tin kasun hi a. Apha e. Nisa hung sa in. Lampi ga tah tha leo. Nisa hung sa in tunia ga de hile. Na chut chun cha tauvin tin. Ga de lai hon. Apha e. Lai tu. Gari kha sa ni hong tu. Leiset ana sisi, abona katol doh uvin. Gari ni ahin. Abona katol doh uva. Chunglang gei vang chun vetsah tange. Kakal ngap tapoi. Ti ahin. Ahin. Chulai lampi a si, lampi sem chungchang thu ahi. Boina aumin. Milong ho. Milong ho toh boina aumin. Chi ipi lo ham chu akhep pon. Ahin yo tang le thu chun sing kating. Milong ho boi, milong hon ei kham nau ahilou le ei tohsah nom lou nau aumin. Ei nang ahivang a namphu katong ahin. Ipi ham. Milong ho lungnatna chu yo tang le kan sei de he. Lampi ga phun te. Lai su ong he. Golai chu hin. Lai. Mon kia ana lo si kahi do hi a. Milong ga ding toh tang. Toh na lai he. Chu gari, tua hong lampi, ana lai hi na, panga tui lam a sem hi. Langa, masanga um hoi le, hicha khu, le, sung kapu uva, sung kasun na hi. Lampi ve leu chun, lai dong gai tong ma, mo hi, aken gun lou vang a hi. Nala katin tui lam, lamlai ta tui lam china mun chu hi. Lam tui lam kakhut pi tauvin. Tui vang phan uva hile, nisa ti sat jong pe le. Lampi hi nom a nom tai e. Lai pipe khat mai a si khu to. Nisa sat le vang chun kipoi e, nisa sat pe pe le vang chun. Lampi ga kithai khat hi. Nom ta, sat thei diu na mipi te. Ahin, milong ho nei kham le kati chu. Amaho group news kisana an so tan. Ahin, ihon kikhet mo sa katong tei tei hin. Ipi hung su de vang kikhet, akhet nai pon. Ka to he tuni, jingkah matah. Cha ka khop se eng e, mit pom de to ka thua. Ti mut pha na chom chom to. Chunglang ka phah le kati le. Kati in, ahin. Na ka kho ka kile du khisa ta le. Ka kile pouve. Chu upi ka to ya lang ka che man lou hin. Kile du khisa lan. Na. Tong lai va chu. Ga phah to ngai hin. Si. Gari kha sai na chu. Lai hin ka se banga. Nisa sat le chun. Hoi a, hoi ahin. Ahin gu hung vang chun. Ai ngai ngai su ki mai thei tai. Ye chu. Lampi hi aga kisem tha bang hi ahin. Hung ha sa di dan hi. Gu hung le. Gu ju le vang chun. Hoi a, hoi di hi. Lampi lai tui lam kakhut peh uvin. Ahin i chan chi dam chu kahepoi e. Adung jong, ta kasit jing kaboipi nau ho. Tua, bigya khun lai uvin. Lamkai pan jong, akhut na khut tai tui lam. Nisit, akit ado thil khut na khut jeng in. Phe e. Thi kap thil bol hi, ka tha ken tu gei a bu kana nai pouve, pung 9, pung 10 tan. Upi dong hung tauvin, upi tah tah to dong hung tauvin. Cho bu nai lou kahiuvin tua hung he. Thi ka boipi uva. Tuni gari chi man teitei ding nop ta. Um man teitei ti de kati a kasem u hin. Lai kicha hi tau, alhu vanga hi, lam cham hi a, ma cha kho lou chu, sung, bona sung bui a. Nal lou di. Jingkah ka ga sin. Lampi sim chungchang uva Milong ho alunghang uvin. Ipi jeh a lunghang chu kahe, athu nung asung thu akipon. Ahin, einuisat jiu ham ti jongle kahepon, einuisat jiu ham maithei. Ahilouleh, amaho gam ahi jeh a hung maithei hin tin. Tulai hi lampi a sungbung kasun u ahin. Gari ho ta che thei dinga ta, jingkah tha thum lou, sun thum lou a, ta na katoh a sungbung kasun jeng u ahin. Chuchu, amaho alunghang uvin. Ani jong amaho Liangmai group ma ahin post uvin. Tapu katin tabang banga, i gam uva natong uve tiuvin. Ahivanga, kikhet mo sa, kitong thotho ahin. Ipi hung ti dam, ipi hung sut dam chu kihepoi tua hi. Mun dang ho, Lamka lang ho, mun tin ho, ahilou lou a, ja ja na boi boi vang uva, kho lampi a bou kaboi lai tauva, tabang kho langai tabang hi um jin. Chule, amaho hin jong einuisat ding san uvin langa amaho hi. Iti daha, einuisat uvin, masanga pat na. Eikheu jong ahin. Tua hung lampi kisem hi amaho dong aphatchom, aphatchom bou e. Ti lam ho alou lampiu ahin, alou lampiu khul deh doh a che u ahin, tua lamlen ga ta leu nop ta, ga dang che u ahi amaho jong. Ahivanga che hi, amau ham ti ham kihepoi e. Sunga kasun le alunghang uvin. Chule, ahi chu, kihon jong, mipi ten, lampi nati vang uva hi. Kihon jong, khut ta thupi ta kabol um lou nau chi chu ahi e. Mi gam ahin, amaho gam ahi e. Thina sei dingin. Lampi ahah lai si, upi to nau si hi amaho gam ahin. Kati a hi, ahin jong hin tin. Ibela tu gei a hi PR hita a, sipai thang ta, ka OP kito uvam tile. Tua OP kito hi, a Meitei ho nga chang kipun tua hi chunglang ho, kiang ni ho jo hi kicha am ho jo, kiveng a, OP kito hi, nam ho jo kicha da kito hi. Ban tuni a, kana to na va, amaho hung phun hi, inuisat mong mong ti thei hitan. Langa salpa tua pang lunghang e ma na. Ala, ei ko vin asei in. Suna kasei sei chu aguilhung tai e, Milong hon. Amaho group min lampi sem dan ahin post uvin ati e. Hi aman jong salpa jong chun i kilo dam, amaho gam i a, tia boi hi e. Ni vang inuisat lheh uve a, tia ama jong chu lunghang lheh in. Lamka lang ho, Kanggui lang ho, ja ja na in boi boi uvin. Kete he. In khu man in nanu he. Iti tin khu man du ham.